La raza sardo negro, rasgos en las hembras, talla media a grande y con doble actitud, carne y leche. Su cabeza debe ser con cráneo subconvexo, perfil rectilíneo, nariz prieta, hollares separados en forma de coma invertida, cuernos de talla media, simétricos y oscuros que salen hacia atrás y a los lados, orejas pendulosas de talla media y generalmente con el pabellón interno de color oscuro y hacia afuera. Pescuezo oblicuo, descarnado femenino, bien encajado en el cuerpo, con una jiba de talla media, bien implantado en la cruz. Musculatura subconvexa y larga, costillas largas, bien separadas, ligeramente oblicuas, cadera amplia, larga y con ligera inclinación. Vulva de buen desarrollo y colocación. Ubre de tamaño medio, con pezones pequeños y bien colocados. Ombligo de longitud media. Estas hembras son muy cotizadas para los cruzamientos con razas europeas, buscando incrementar la producción lechera. Por favor, suscríbete al canal y dale al botón de me gusta. Hasta la próxima.